phungthluk ah Mirang phungthluk ah an timi pathum a um i thinlung nuam ngai um na duh ahcun thil pali tuah pum an ti. Pakhatnak an timi zeitin a ti ahcun nikhat chung cat lo te lunglawmh lo hnangam tein nuam ngai um na duh a si cun nga va siau. Ngasiau duh pawl nan theih. Kei cu ngasiau ka thiam lo i ka thei tuk lo. Nikhat chung thinlung nuam ngai in um na duh si cu nga va siau. Kan Lai phungthluk ah nunu pakhat nih a va nih a thihtak i nuhmei a can si ahcun ngahring a dawi ahcun a va thi zong a philh ti si. Cucaah nikhat chung hnangam ngai in, lunglawm ngai in, na khuaruahhar vialte philh dih dingah na duh si ahcun nikhat chung nga va sio, ngahring va dawi. Phungthluk pakhatnak. Pahnihnak ah thlakhat chung lunglawm ngai in um na duh si ahcun nupi va ṭhi, va va ngei. Thlakhat chung cu naa nuam ngai lai ti si cu mu. Thla hnih a zat ti lo tinak si cu. Thlakhat chung lunglawm ngai in thanuam ngai in um na duh si ahcun nupi va ṭhi, va va ngei. Pathumnak an timi cu kum khat chung lunglawm ngai um na duh si ahcun tangka rel cawk lo, ro cotu va si. Na nu na pa min lian an si i tangka tampi nin roh hna si cun kum khat cu zaat lai. Kum hnih cu zaat ti lo. Kum khat chung cun a nuam ngai lai. Sihmanhsehlaw palinak, sihmanhsehlaw zungzal na nun chung vialte i nuam ngai um na duh si ahcun misifak, miconfak va zohkhenh hna. Kum khat chung na nun chung vialte ah kum khat si lo, na nun chung vialte ah hnangam lunglawm ngai um na duh si ahcun Misifak miconfak va zohkhenh hna. Zeicah? Mah kha misifak miconfak lakah khan kan Bawipa a um. An sin in na tuahmi kha kan Bawipa sin na tuahmi a si. Kan Bawipa cu ka cu na ton a si ahcun nikhat chung ngahring dawi bantuk si ti lo, zungzal ngahring dawi bantuk na si lai. Kan Bawipa na ton si ahcun thlakhat chung nupi ṭhi va ngah bantuk si ti lo, na nun chung vialte nupi ṭhi zungzal va ngei zungzal bantuk na si lai. Kan Bawipa cu ka na ton a si ahcun zungzal rocotu na si lai. Kan nunnak ni nunnak kan Bawi Jesuh Khrih ton kha zeizong vialte nak biapi bik. Vawlei dongh lai caan zongah kan ton khawh a si ahcun kan hna kan ngantertu vannu nih kan nun khawhnak hnga ding cu cu si.